Адаман истори стенна оьшу? Хилларш, елларш кхалдахаро хӀун пайда бохьу? Эриг эшна вац. Шен бух бовзар зене ца лаьара, кхин хӀумма а ца хилча, яханчу хенца лайна Ӏазап ца лан хьекъал кхочур дарий вай? Хаддаза иханчу догӀанаша а ца дитира тхо. Лахьан бутт. Баш ламанца лела хан йолуш бацахь а, тхайн нийят ца дохо аьлла, Нашха хьаладахара тхо. Дахна дохко а ца девлира. Дала ка яьккхира дуккха а меттигаш кхача, уьш хӀинца шуна дӀайовзийта а. Уггаре а хьалха цуьнан цӀе йоккхуш хезча, дерриге а нохчийн къоман лазаме тӀеӀаткъам бен йолчу пхьа тӀе кхечира тхо, Хьайбах. 37 доьзал бехаш, Нашхахь йолчу ярташка хьаьжча, йоккха пхьа хилла Хьайбах. 1944-чу шарахь, 27-чу февралехь кхузарчу наха диттина маьхьарий хьаннаш шалха а девлла, кхин Дала орца доцуш таханалц дисийна. Цу цӀевзийначу Ӏуьйранна гӀаьттина къизалло доьдойуш яьсси хӀара пхьа, хӀара лаьмнаш а. И тӀехьа вайна хьагуш долу пенаш, вай цӀера догӀучу заманчохь цхьа къиза, цхьа буьрса де деана кхузара беханчу нахана, иштта и нах багина, и конюшни хила меттиг ю и. Цу чохь иштта баккхий нах, бераш, могуш боцурш иштта чу а лаьхкина, вай цӀера догӀучу заманчохь иштта багина, масех бӀе адам дагина меттиг ю хӀара. ТӀаккха тахана кхузахь багинчу кхозлагӀа, доьалгӀа дакъа нах ца багина волу Сонгми, Хатин, дуьненахь гӀарайолу юьйцуш ю и меттигаш. ХӀара Хьайбах нохчашна юкъахь массарна а ца евза. Иштта хӀинца бала болуш, хӀинца иштта вай историца, кхуза лелла хӀуманашца, иштта бала болуш лелаш болчарна, ладоьгӀучарна евзира. А вуьшта дуьненна тӀехь дийца везаш дац, массо нохчашна а ца евза хӀара. Цу хенахь хиллачу Ӏедало кхуза беханчу нахана тӀехь йинарг хӀун бахьана хир ду, хӀара меттиг чохь шайн Далла Ӏамал а еш, шайн хьанал рицкъ а доккхуш, и рицкъ а доуш, цу рицкъа детталуш шайн бераш а кхиадеш, иштта Ӏийна кхин нах кхузахь. ТӀаккха цхьана политикаца, цхьана хӀуманца бала ца хилла. ТӀаккха предательш хилли, изий-важий бохуш цхьа кетарло ю-кх аса цу хенахь ялийна цӀера бахаран хьокъехь. ТӀаккха хӀокхара хӀун предательш хилла кхеран, кху Хьайбахара хӀинца тӀехь вайна гуча а дуьйлуш, цхьацца и делилаш и до, цхьацца цхьана Днестр хи ду моьтту цигахь, и берда башийца цхьа декъий хьан гучудойла, кхузара хилла ву-кх иза, кхузара, МоцӀарара, ДегӀа-СегӀара, ТӀистара, ярташкара, кху чохь, цу заман чохь Ӏедало призвать винарг добровольцами дуккха тӀам тӀе бахана нах хилла, цхьа а бахьана дац, суна ца го и, тӀаккха юха тӀаккха мел доккха бахьана далахь, берашний, баккхийчу наханий тӀехь оцу кепара къизалла елла, и хӀун бахьана хир ду, цига хилийла дац бахьана цхьана кепара. Бехк-гуьнахь доцуш хилла долу 700 са цхьана мӀаьргонехь дагорал доккха хӀума хир дан а дуй те? Цхьаберш дуьне маддо буьйла а лой, къизалла гина къаьмнаш дуьйцуш, масала, жуьгтий, литовцаш, украинцаш, белорусаш кхайкхош, царна компенсацеш дохуьйтуш, лела-кх цунах болх, некъ бой. Ткъа нохчийн кегий бераш, зударий, баккхий нах бандиташ бу аьлла багор башхалла кос ца лелий. И хилале хьалха цу буса дечке бахна я цхьацца гӀуллакхашна дӀасабевлла цӀахь ца нисбеллачу наха дийнахь лечкъаш, буса лом детташ, гӀорийначу латтах каш охкуш, 147 дакъа дӀадоьллина хилла. Хьаьттан бутт, 1991-гӀа шо. 47 шо дала дийзи цу дагийначу адамийн даьӀахкаш юха кешнашка дӀайохка пурба доцуш. Цхьацца дегӀа-сегӀа гӀотанашкахь дечке вахана, жаца арахь волуш, дегӀаца арахь волуш, иштта бисина нах хилла кхуза тӀаьхьа бисина. 100 герга стаг хилла уьш. ТӀаккха хӀинца ас, Хьайбах следствие продолжается, цу тӀехь, юха ас баккхийчу нахаца цхьацца къамелаш, церан хабаршка ладоьгӀуш Ӏийнера со. Цара дийцарехь, ерта коьрта яра. Цигара хьахьоьжуш лаьтташ Гамарган Писари, Закри Саламбек, иштта турмал чу гӀовш еш, тидам беш кхузахь дерг гуш, хьоьжуш Ӏийнера уьш. ХӀара болх, кхузахь иштта цхьа къизалла юй еш хууш хилла царна, ткъа кхузара эскар дӀа ма деллина, чу а баьхкина, тӀаьхьа бисинчу наха, ас божалчуьра деӀаш хьа а гулйина, шен карлуш, шен гуллуш шега хьа а гулйина, иштта басах, иштта латта доккхуш, иштта цхьа даьккхина ор хилла кхузахь, дегӀо дӀа. Цига чу дӀайоьхкина хилла и деӀаш. ТӀаккха 90 шерашкахь паргӀатонаш йоьлчу хенахь, Мартан-ТӀера Ӏедал, цхьацца прокуратурера нах, телевидени, кхечу пачхьалкхера нах хилла. Иштта уьш баьхкина, вай кхуза бехана нах, дуккха нах гулбелла. И декъий, и даьӀахкаш шаьш дӀайоьхкинчуьра хьа а яхи, и дӀо хьагуш йолу эча керт йиъна хилла цара хьала. Вертолёт тӀехь йиънера аьлла дуьйцу баккхийчара. Иштта и керт йина, цу керта юха перезахоронение, цига юха дӀайоьхкина цара и даьӀахкаш. 1870-чу шарахь Александр Третий оьрсийн паччахьс леррина, Къилбаседа Кавказан лаьмнийн го таллийта ахча билгалдаьккхина хилла цу гӀуллакхана хьашт йолчу экспедицина. Шен коьртехь Ӏилманча Миллер Всеволод волуш, уьш дуьххьара Нохчийчу баьхкина хилла. ХӀора шарахь кху ламанан ярташкахь ша хилларан талламаш беш, цо язйина йоккха доклад ю. Цу тӀехь хьахийна Хьайбахара бӀов а ю. ТӀаьххьалц шена тӀера цхьа а тӀулг хьабанза схьаеанера и. 2000 шераш герга даьхкинчул тӀаьхьа тӀеман къизалло хӀинца ша йолчу хьакхалагӀе хьоле а ялий. ХӀинца и вайна тӀехьа хьагуш ерг, иза бисиниг герган бӀов олу цунах. Нашха чохь и бӀов цхьаъ бен хилла яц тӀаьхьарчу хенахь. Дов дехьа хи царна хьо ахьа воьдуш хӀара ши Хьайбахара долу хи, гиххи гӀовш кхетале цигахьа бӀойн лард ю. ТӀаккха 1968-чу шарахь кхуза еана хилла йолу Миллер экспедицино кхузара яра хьелаш шаьш яздечу хенахь, ялх-ворхӀ бӀойн лард ю кхузахь аьлла яздо цара цу хенахь. ТӀаккха хьан гарехь, тӀаьхьо тӀулг тӀера хьаэцна, дӀа а ца иштта лаьцна дӀа а йийла, къайлайолчух тера ду уьш. Ну, хӀара бисиниг герган бӀов хилла, хӀара Нохчийчохь хӀокху кепара бӀойнех, хӀокху кепара бӀов ворхӀ-бархӀ бен яа яцара. ХӀара ТӀеричохь, Мацарахь, Никарахь, Гемарахь, иштта хӀара, иштта ерш тӀаьхьа йинчарах бӀойнаш ю ерш. ДӀайла цу тӀехь язйина, терахь ду цу тӀехь лаьцна по хиджре 1004 год аьлла. ТӀаккха цуьнца хьаьжча, 430 шо иштта хуьлий, но деношкахь иштта цхьа Харузинс, Миллерс цара язйина иштта белхаш боьшуш Ӏийна, цу тӀехь хӀун ду хьуна аьлча, 1968-чу шарахь уьш кхуза кхаьччу хенахь, кхузахь юьртда Чок бохуш хилла аьлла ду, и Чок волчу хӀусамехь буьйсехь сойцина хилла уьш. ТӀаккха цу Чокига хаьттина хилла цара иштта, кхин маьлхан хир ю аьлла. ТӀаккха цо иштта и волчу хенахь бо шайн дай ахь багара а беш, цу хенахь йина ю хӀара аьллачу хенахь. Цу хенахь церан нисделларг 400 сов хан ю, 400 шо сов хан. ТӀаккха хӀинца тахана долу яра 130, 30 а тӀетоьхча, 520, 530 шо хьалха йина бӀов ю-кх и. ТӀаккха уьш хӀинца яра Хьайбахский, ТӀеричохь Мацарара, Никарара, Гемарара уьш цхьа чӀогӀа цхьа уже доклассическая форма эр ду-кх вай, иштта довести йина, чӀогӀа цхьа идеальная формаш йолуш, кепаш йолуш бӀойнаш хилла ю ерш. Ког баьккх-баьккхинчохь зил йозанаш карадо тхуна кхузахь. Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурный музей-заповедникан реестран юкъе хӀара хӀолламаш, хьакхлагӀаш, маьлхан кешнаш, бӀаьвнаш юкъе язъян мел лахара а кхо-диъ шо хан езар ю шайна элий белхалоша. ХӀара латта царех дукха дуьзна хиларна. Ткъа талламан болх хӀинца а болийна а бац. Цу декъана охьаберш Ӏилманчаш бу. Малхбалехьа болу фена тӀехьа, цу тӀехьа и петроглифаш олу вай царах. Ну, хьалха заманчохь хилла йозанаш ду-кх уьш, церан письменаш ду-кх уьш. Цу тӀехь иштта неӀ а, хӀинца хӀара санна йолуш, бӀойн неӀ а шолгӀа гӀатте хьалаволуш хилла. Чоь а болий, цхьа тӀом, цхьа кхерам болчу заманчохь чоь а болий, лами тӀе олу. Лами чоь а боккхуш хилла цара. ТӀаккха цундела шолгӀа гӀатта йолчохь еш хилла и неӀ. Цу неӀарна аьтту агӀора, аьрру агӀора, хӀинца хьо тӀегӀоьртича, диллина иштта голеллаца куьг ду. ТӀаккха хӀинца и куьг, голеллаца диллина куьг, и дӀо, аса наха шайн чӀир эцча, шайн чӀиран дуьхьал шайн таг вийна, таг вийча, дуьллуш хилла аьлла ду и куьг. И дӀо Маьлхистехь, Хебсуретехь цу агӀор куьг хьа а доккхий, и куьг неӀар тӀе тухуш хилла аьлла, иштта хӀума ду-кх, мостагӀчун куьг. Иштта хӀинца кху агӀор сехьа, неӀ иштта бӀов елахь, гӀала елахь, юьртан заманчохь голеллаца и куьг дац, и тӀетоьхча, шайн мостагӀа вийна шаьш, шайн таг вийнарг вийна шаьш, чӀир эцна шаьш бохург хилла аьлла ду-кх и. ТӀаккха цу тӀехь кхин а раскручивающаяся спираль олуш йолу солярный знак ю. ХӀинца жӀар кепара свастика ю, хӀинца немецкий ма-хиллара свастика, иза а ю цу тӀехь масийтта, иштта ворхӀ-бархӀ тӀулг бу цигахь тӀехь дехкина иштта петроглифаш йолуш. Харузинс и цара, Миллерс и цара и муха яздо хьуна аьлча, цу бӀойн хӀума. Хьалха заманчохь, гуттар хьалха заманчохь хилла йолу христианский храм килс вовшахъяьккхина. Цуьнан тӀулг буй, хӀара юьртахь цуьнан тӀулг использовать бинчух аьлла, иштта церан предположение ю цу тӀехь. Хьан гарехь аса хӀусамдеца, аса баккхийчу нахаца кхуза Ӏийна болу цу заманчохь и къамелаш деш, цара аьлла, цу тӀе бигина хилла хир бу-кх уьш аьлла хета суна. Хьайбахара девлчий жима лакхо а Ӏуьллуш, Хьижигха даха девлира тхо. Иза жима кӀотар хилла ю, шен чохь пхи-ялх бен доьзал хилла а боцуш. Кхузахь йиъ гӀала ю, шиъ царех дика йисна, замано йохонца. Ткъа вайн коьрта бӀаьрг тӀехӀоьттинарг Цхьана йоьзна йолу комплекс ю, Анзоран Виситин гӀала олуш йолу. Вайна схьадеанчу дийцарехь дерг Анзоран Виситас Советан Ӏедалан ламанца колхозаш кхуллуш дукха говраш елла хилла олуш ду. Ткъа цо шена лелош, Делах дуй биъна йолчу говрана тӀе бӀаьрг хӀоьттина, вон ойла хилла Советан Ӏедалан эскархой тӀехӀоьттинчохь цо байина олуш ду. Цу бахьаница лур воьлла обаргал лело а дезна цуьнан. Цул тӀаьхьа цуьнца гергарло лелийна бохурш цхьаьна Ӏедало дукха хьийзийна. Нохчийчохь Аскепар йина бӀов яа яц. Цуьнан хӀинца и арашна сот олу вай, хӀинца и массо а бӀовна тӀехь йолчарна дукхане яа яц и республика, и иттанна бен. И йолчарна, цхьа гӀатта дӀаяьлча, шолгӀа гӀатта, первый чунна, шолгӀачунна юкъахь еш хилла и арашна сот. Кхузахь лахара дуьйна хьалоьцуш ю. ТӀаккха иштта баш лекха а яц, 4-5 метр хиллал бен и арашна сот. ТӀаккха хӀинца кху чу хӀинца и гӀала пристроить йинчул тӀаьхьа, аса гӀали чу раьнна, аса бӀовна чу вогӀуш хилла, первый этаж чу. ТӀаккха шолгӀа этаж тӀе хьалавогӀуш хилла. ТӀаккха хӀинца кху чохь гинарг, цхьана кхечохь гина дац. ХӀинца и шолгӀа гӀатта, кхозлагӀа гӀатта хьалавогӀуш лами хуьлуш хилла, детски лами хуьлуш хилла. А кху чохь и угловой и духкуш хилла долу тӀулгашна юха дехьа а, цхьана пена тӀе, вукху пена тӀе, иштта лами ступенькаш санна ши чередовать деш хьаладоьхкина тӀулгаш ду. Цу тӀулгаш тӀе а волуш, шолгӀа, кхозлагӀа гӀатта хьалавалалуш, иштта цхьа шакепар йина хилла ю. ТӀаккха дӀо и кура тӀулг буьлуш волу и арашна сот, и кура, и проём ю вайн гуш, хӀокху кепара арашна сот йолуш, иза а яц цхьана а суна гина. БӀаьвнах хоьттал йина йолу аса гӀалина, неӀара тӀехула биллина кура тӀулг, цу тӀехула биллина тӀулг тӀехь, кхечахь цхьана меттехь йоцчу кепара, гӀали тӀехь, бӀаьвна тӀехь гина йоцчу кепара, дукха цхьана метте гулйина петроглиф, столярный знакаш ю кхузахь, дехкина сурташ ду. ХӀинца кхин йолу четырёхлистники, трёхлистники, раскручивающиеся спирали, кхин дерриге уьш хилла ца Ӏаш, адам сурт ду, берий, доккхо адамий, зуда долчух тера ду-кх, зудий, иштта берий долчух тера ду-кх. Маьлхан сурт ду, дуккха сурташ ду-кх цу тӀехь дехкина. ТӀаккха кху тӀехь и куьг ду, кху тӀехь и догӀу хьайбахара бӀаьвна тӀехь санна, голаьллас даьккхина куьйга сурт дина. ХӀара егга а вовшах тоьхча, хӀо Хайбахский 1-2 комплекс юкъахьа, шиъ боевой, пхиъ жилой башня ю кхузахь. Шуна ма-гарра, яккхийре хӀума хилаза лаьтташ йолуш, чӀогӀа хаза хӀоьттина ю ша тайпана, и гӀазкхаша, Кузьмино бина болу балха тӀехь яздина бу, ша тайпана хӀокху чохь, хӀо Нохчийчохь йолу гӀаланаш юкъахь ша тайпана яздина ю цунна хӀара. Цунна царна тӀелетта и жилой башня ярий, цу чу гӀулани чу хьалавала бина болу и неӀ. ХӀокхарна технический акташ ду хӀиттеш, хӀинца пакет документов ду вовшах тухуш на восстановление. ХӀара комплексана восстановить я ПСД документация кечйеш, цу юкъа догӀуш ду и акт. Хьижиг-хар девлчий ТӀийста олучу пхьа тӀе хьаладахара тхо. Вайн цӀера арадахале пхи доьзал баьхна олуш ду кхузахь. Ӏиллар гу тӀехь долуш, ширачу меттигах лоруш ю хӀара. Шена чохь шира-пхиъ гӀала а йолуш. Цхьаъ царех стохка туйина ю, вуьш йохийна лаьтта. Сулейманов Ахьмадан топонимий тӀехь цхьана заманчохь кху меттигах ТӀарш олуш хилла аьлла яздина ду. Ӏеса динехь болчу талламаша билгалдийриг догӀана а, къовкъара а Делах олуш хилла ду ТӀарш. Кхин цхьа хӀума а ду шуна довзийта лерина. Нашхахь и цхьаъ бен дан а доцуш, маьлхан каш ду кхузахь. Мел лахара а эзар шо хан йолуш. Нашха чохь хӀара ТӀийста олучу меттехь дисинарг цхьа каш ду, маьлхан каш. ХӀокху кепара кешнаш кху Нашхахь кхин дан а дац. ХӀорш дика тӀаьхьадинчу дан долийна хилла кешнаш ду, наземного типа солнечный могильник ю хӀара. Иза дӀа Нашха ломах чӀарах йолчу агӀора, 100 сов, 100, 300 герга солнечный могильникаш ю, гротовый захороненеш олуш хилла, гротовый наскальный могильникаш. ТӀаккха тӀехь дехкина сурташ долуш, языческий период хилар билгалонаш йолуш, тӀехь нах лаьттах баьхкина, тӀехь иштта гӀиттина тӀулгаш долуш, цу тӀулгаш тӀехь дехкина сурташ долуш, иштта кешнаш ду кхузахь. Ну, хӀокху кепара каш дуьххьара цхьаъ бен дац кхузахь юха ТӀийстахь. Наземного периода кешнаш Маьлхистехь, МӀайстахь, цу агӀор чӀогӀа дукха ду. ХӀинца юго-запад Чечне эр ду-кх вай. Кхузахь, малхбузе хьо дӀагӀоьртича хӀинца, эккхахь дӀо Миндар-Юххе олуш цхьа меттиг ю, цига лакха тӀаьхьа хилла, хӀокху кепара каш догӀийна ду иза. Эккхахь, Итаркхала олуш йолчу меттехь, Тишлахь, ВовгӀахь, МозаргӀахь, цигахь ду хӀокху кепара кешнаш. Гуттар ширачарах лоруш дерг гротовый захороненеш ю, хӀорш хьагарехь царал тӀаьхьа хиллачух тера ду-кх. ТӀаккха хӀокхуьнан а мел кӀезга бусалба дин тӀеэцна, 600, 700, 1000 шо кхузахь далахь, цул хьалха цхьана муьрехь керста дин хилла боху кхузахь. ТӀаккха мел кӀезга 1000 шо, 1200, иштта хан хила езаш ю хӀокху белхан хӀара болх кхуза лелла. Цигара жима охьадевлчий, бусалбийн шира кешнаш юххехо ла некъ беш, Хизар вийцаре вира. Цхьана заманчохь кху пхьа тӀехь ваьхна волу Мухьаммад-Хьаьжин кӀант Мудар. Ша йоккха хан Делан дуьхьа дечу гӀуллакхашца кхузахь бехачу нахана юкъахь гӀараваьлла хилла ву иза. Цуьнан куьг кхетаза йисина меттиг дукха яц. Некъа бохалла кху Нашха чоьхьа девллачхьана дуьйна Мудар йоьттина, Мудар тойина, Мудар къахьегна бохуш дерриг дукха хезий тхуна. И тайпа шайх яккха цӀе йолуш болу дика нах Дала дебабойла вайн махкахь. Дийстар бусалба Ӏедал нах дӀабоьхкина иштта кешнаш ду уьш, бусалба кешнаш. И догӀийна и Шамхан тӀе вахана волу и чурта, Мухьаммад-Хьаьжин Мудар бохуш хилла. ТӀаккха и Мудар муха хилла боху аьлча, пӀераскан дийнахь рузба а дой, рузбане а воьдий, ара а волий, Делан шен дӀа а олий, кху Нашха чохь тӀай тадеш, шовда тадеш, некъ табеш, иштта къахьоьгуш хилла боху. И догӀу вай хьадогӀуш, тендер вийна хьехолчу иштта некъа тачам боьттина тӀулг гайтира-кх иза, цо боьттина бу олий гойту. ТӀаккха иштта чӀогӀа къахьоьгуш хилла-кх и Делан шен дуьхьа. ТӀаккха метта дехьа Варзбаси олуш ю цхьа меттиг. Иштта пӀераскан дийнахь шен рузбане а вахана, цул тӀаьхьа чу а веана, шен хӀума а кхаьллина, цига, Делан шен дуьхьа некъ табо вуьйцу, цӀанбан воьду-кх ша аьлла вахана, лакхара чу беана цхьа боккха чхьар хилла боху цо некъа тачана тӀе бежана Ӏуьллуш. И чхьар чу карчабен заманчохь, тӀера гӀовттал тӀам цу чхьарах таса а белла, чу а вахана, 1937-гӀа шарахь велла ву боху-кх и, Мухьаммад-Хьаьжин Мудар бохуш хилла-кх. Кху ТӀистахь Ӏийна бу уьш. ХӀинца тахана цуьнан тӀаьхьенах болу нах Роьшни чохь Ӏаш бу Мударовара. И дехьа валларг Мухьаммад-Хьаьжа бохуш ву цуьнан да. Кху Нашха шира, 1895-гӀа шо ду ма ваьш ву со иша. Хьаьжа цӀа бахана хилла виъ таг. ТӀайпи, ГӀоьбаши, хӀара Мухьаммад-Хьаьжи, тӀаккха аса ТӀайпи вешин кӀант хилла-кх цаьрца. И цӀа бохучу заманчохь цигахь иштта цхьа цомгуш хилла. И ТӀайпи, ГӀоьбаш велла, и шиъ паром тӀера хӀорда чу кхоьссина боху. ТӀаккха и ТӀайпи вешин кӀанти, хӀара Мухьаммад-Хьаьжи цӀа веана. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца 38-й годехь велла аьлла ду хӀара. 1938-гӀа шарахь велла аьлла ду хӀара. Лечу заманчохь 120 шарал тӀехваьлла, цӀарув цӀе йоккха маж йолуш, цхьа чӀогӀа безамехь воккха стаг хилла аьлла дуьйцу. Вай массарна а пайда эца бегӀийла йолу меттигаш вовшийн башха гена а яц Нашхахь. Цхьа Делан болх хилла, туристический некъаш кху ламаза деллахь, кхуза деана адам инзаре акъ даьлла дуьсур ду, сел улле уьш Ӏохкуш хиларна. ХӀокху тайпа йийцаре хьакъ долу меттигаш махкал арахьа дукха яц. ХӀара хӀинца йолу ТӀийста къилбехьа йолу олистехь ду хӀара ши чурт, ши каш. ХӀорш вуно шира заманчохь доьгӀна, нах дӀабоьхкина кешнаш ду хӀорш. ХӀинца чурт тӀехь го бу биллина, цу юкъахь йиллина жӀар ю. ТӀаккха хӀара хӀинца вай барз хуьлучохь хьайкхарна тӀехула тӀеяхкина каменный тӀулга плиташ ю. А бухалахь а муха ю хьуна аьлча, йоккха сан накъосто дуьйцура ша кхуза Ӏаш волу заманчохь иштта тӀе бежана яц, цу тӀе ког баьккхина, тӀулга экъа гал аьккхина, чуьра дакъа гучуделира бара, дакъа аьлча, даьӀа килес гучуелира бара. Иштта тӀулга яьшка ю боху и. Дика кечбина, тӀулгех пенаш бух бина. Букъ тӀехь Ӏуьллуш скелет ю боху цу чохь. Мел чӀогӀа иштта цхьа 50 сантиметр кхин кӀоргехь а яц боху и даьӀахкаш. Иштта цу заманчохь доьгӀна ду хӀорш, хӀинца и меттиг тӀехь а ю, тӀехь жӀар яла аьлла, керста дин аьлла, мега хӀуттур вац со кхарна. ХӀара хӀинца и жӀар, тӀаккха тахана жуьгтиш шайн эмблема хьаэцна йолу шестиконечный седа уьш, языческий период уггар распространённый символаш хилла уьш. ХӀара хьагарехьа языческий период ю хӀара, мел кӀезга 1000 шо сов хан ю-кх хӀара, хӀара йоккха кешни. ТӀаккха ма-дарра дерг, хӀу тӀехь таллам бийцаш хуур дара. Но иштта тахана бина бац и талламаш. Шира кешнаш ду-кх хӀара, шира шарах кешнаш ду-кх хӀара Нашха чохь. Де суьйренга леста доьлла тхан. Ӏанен герга мел хили а, де дассуш доьду ламанца хӀета. Шун дерриге а дӀадовзийта хилла болу лаам доза доцуш бу. Делахь оха дуьйцуш хезначул а шайн бӀаьргаш гундериг дайхийта ма Ӏе. Жимма вайна арахь йохка ма-еллина, ламанца хила хьовса, эс дуза шайна, ворхӀаза хезначарел а гинарг тоьлла вогӀуш ду шуна. Ӏано лацаделла дегӀ меттах даьра, дайх дисина висеташ карла а дохура, дохко девр дац шу. Таханен хӀокху программин хьалхара дакъа дерза доьлла. Кеста шолгӀа декъашца шуна ган аьтто хир бу Моцкъарара ЖӀарашка олуш йолчу меттиге шира кешнаш, ЧӀармхара тархах чекх Ӏуьргаш дохуш дина маьлхан кешнаш а, цу заманера баьхначу нахах лаьцна дийцарш, халкъан хьекъал а. Хьоьжуш Ӏе, Дала вешан халкъ эс Ӏалашдан хьекъал а, кхетам а лойла вайна.